Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! Дівчинки, віншую вас! Цікаво, і з чим ти нас віншуєш? З Днем зеленого світла! Ой, який чудовий день ти відшукав, Лесик! Чекайте, розтлумачте мені, що треба у день зеленого світла робити. Ха! Можна не звертати уваги на сигнали світлофора, бо він для нас увесь день буде зеленим. Ні у яким разі! На світлофори треба глядіти обов'язково, бо правила дорожнього руху виконувати необхідно без усіляких виключенняв. Тоді чим день зеленого світла відрознюється від усіх інших днів? А гэта доволі просто. Сьогодні зеленое світло треба включити усім справам, за яке страшновато було братися раней. Ось коли ви хочете навчитися кататися на коньках чи лижах, сьогодні ви це можете зробити. А коли я марила навчитися пячи смачні пироги і увесь час думала, що мені нічого не тримається? Моя мама дуже смачно пече. Хочеш, я домовлюся з нею, і вона допоможе тобі спечи твій перший пирог. Ой, дякую, Алісочка, відомо хочу! Можна сьогодні поспробувати написати свій перший вірш чи оповідання. А загадку придумати? Можна і загадку. Коли ви хочете навчитися малювати, сьогодні ви можете це зробити. Можна поспробувати скласти першу мелодію. Чи пропонувати сябровство тому, з ким давно хотілося б посябрувати? Відомо. Короче, кажучи, для усіх добрих справ сьогодні горить зеленое світло. А червоне ми сьогодні включаємо для ляноти. І для різних сумненняв. А ось для доброго настрою ми на увесь день включаємо тільки зеленое світло. Ой, як здорово! Отримлюється, сьогодні на дорозі наших життя не буде ніяких неприємностей і перешкод. Правильно! І я вже ведаю, що голепш за все почати день зеленого світла. З ранішнього мультфільма. Правильно, сябри, глядім мультфільм. Пятьдесят шесть, пятьдесят семь, пятьдесят восемь, пятьдесят девять, шестьдесят. Лесик, а что ты лечишь? Да ничего, я просто повольно полечил до 60. И на во, что ты это зробил, разумник? Кабачуть, что такое 60 секунд. Лесик, да кожный малый ведае, что 60 секунд – это одна хвилина. Саправды, факту сім вядомы. Просто хвилина – это с одного боку так мало. Тем не менш, за одну хвилину можно то и сё и поспеть. Например, что? Я могу за 60 секунд заслать ложек. А я поспею почистить зубы. Кася, а вось с гэтым лепш не спешаться. Зубы треба чистить старанно. И пожадано не меньше, чем две хвилины. Добра-добра, я запомнила. Разумник, а чого ты увогуле завёл размову про хвилину? Бо, оказывается, это только для нас 60 секунд зусім мало. А на нашей планете за такий короткий час отбывается столько подей. Значит, для Земли кожная хвилина играє важную роль. Миновито! Ось тільки уявіть, що може здаритися у світі за 60 секунд. Цікаво, і що? За маленьку хвилинку на Землі відбувається цілих 5 землетрусів. Ого, гэта значыць, калі наш дабранак ідзе ў ефір 35 хвілін... Значыць, падчас нашай праграмы на зямлі адбываецца цэлых... 175 землятрусаў. Ого, бедная наша зямля. Нічога страшнага, Кася. Большасць падземных штуршкоў настолькі нязначныя, што людзі іх папросту не заўважаюць. Зафіксаваць іх могуць толькі вельмі адчувальныя прыборы. Фух, ну дзякуй, супакою. А што яшчэ на зямлі адбываецца за хвіліну? Кожныя 60 секунд у зямлю ударае 360 маланак. Ого, колькі навальніц на нашай планеце ідзе адначасова. А што яшчэ адбываецца за хвіліну? Сэрца чалавека б'ецца приблізна 72 разы. Ніколі пра гэта не думала. Нашаму сэрцу прыходзіцца так многа працаваць. За адну хвіліну калібры робіць каля 4000 взмахаў крыламі. Такую хуткасць нават немагчыма ўявіць. А лянівец прапаўзе ўсяго каля 4-6 метраў. Цікава, а што паспее за хвіліну, напрыклад, слімак?
Спирадолия только 6 сантиметров. Якая разностайная наша планета. А еще каждые 60 секунд с атмосферой Земли сутыкается 6000 метеоритов. Ой, який жах! Значит, на нас увесь час быцем дождь валятся метеориты? Не хвалюйся, Кася. Земли досягают только самые великие метеориты. И вельми редко. Остатние сгорают у атмосферы. Так что мы под надейной аховой. Ну, так бы одразу и говорили, а то я уже наполохаться поспела. Причем и наполохаться, и супокоиться ты поспела меньше, чем за хвилину, Кася. Значит, хвилина – это одночасово и много, и мало. А я вот докладно ведаю, что поглядеть мультик только одну хвилину – это зусим мало. И что ты пропонуешь, Кася? Поглядеть мультик целком. У нас же покуль достатково хвилинок засталося. Достатково, Кася, не хвалюйся. Тогда уключай. Ведайте, сябры, что я придумала. Коли сегодня день зеленого светла, тогда можно уключить его и для присмаку. Ну, думаю, коли не заменять сегодня всю ежу на солодкое, який-небудь присмак можно и съесть. Ведомо, не на холодный страуник. А чем ты хочешь поласываться, Кася? Ой, нечто мне так захотелось мороженого. А якого? Шоколадного? Фруктового? На палочке. Чи у стаканчику? Боль за все мне подобается мороженое у вафельным рожку. И я такое люблю. Яно и смачное, и веселое. Заправды, есть и мороженое разом с посудом вельми цікавая идея. Меж іншим, вафельный рожок придумали выпадково. Мы про это уже рассказывали. Але давай еще раз нагадаем. У 19-м стагодзе продавцы мороженого на улицах раскладывали его кто у паперовые конверты, кто у тару клиента, талерку, кубочек, навод кепку. Ха! Я б мороженое с кепки есть и не стала. А коли ни кубочка, ни талерки нема, а поласываться хочется. Эх, сапраўды, проблемка. Позднее гэтую проблему вырашили так. Придумали продавать мороженое у паперовой обгорцы. Спочатку рыхтавалі масу, прасавалі яе, замарожвалі і наразалі акуратнымі прамавугольнікамі. Кожны з іх укручвалі ў паперу. Гэта ўжо нагадвае наша сучаснае марожнае. Ну, марожнае ў паперы значна зручней, чым у кепцы. А крыху пазней узнікла ідэя змяшчаць брыкет з марожаным паміж двума вафелькамі. Такое марожнае і ў нас ёсць. Сапраўды, і гэта ідэя амаль 150 гадоў. Ого, а вафельны рожок прыдумалі больш за 100 гадоў таму. Так, побач працавалі два гандляры. Адзін прадаваў марожанае, другі вафлі. У першага гандляра скончыўся посуд, а другі скруціў вафлю ў рожок і прапанаваў суседу як тару. Якія малайцы! Дякуючи гэтым гандлярам атрымалася такая смачная вынаходка. І смачная, і карысная. Конусны вафельны рожок імгненна стаў неверагодна папулярным. Такія конусы рабіць было нескладана. І ідэю перанялі ўсе фірмы, якія на той момант выраблялі марожанае. З тых часоў рожок з марожаным – любімы ласунак дзяцей і дарослых. Ой, от таких размов мне так захотелось перекусить. Сябры, коли и вы проголодались, можете сбегать на кухню перекусить. А ты, Лесик, уключай черговый мультфильм. Як скажешь, Кася. Ну а зараз час развитываться. Каб не спазниться на занятки. Тому проверяем заплечники. Поправляем прически и отправляемся у садки и школы. И не забудьте сегодня включить зеленое светло своим самым смелым жаданием. Так что наперед! Нас чекает чудовный день. Только давайте домовимся про нашу наступную встречу. И она отбудется, как завсёды, с ранку. У нашим добраранку!